thaum xyoo 1963 los yog 64, lub sij hawm ntawd mas yog nyob rau lub zos Moos Thuam no na. Lub zos Moos Thuam uas yog nyob rau sab Cuam Khoov ntawd ntag. Nyob rau lub zos Moos Thuam no mas kuj yog ib lub zos uas yeej loj huj sim lawm. Sij hawm ntawd ces peb Hmoob lawv yeej los nyob ua zej ua zos txog li peb plaub caug yim neej lawm thiab. Nyob rau lub zos no ces kuj txawm muaj ib tug txiv tsev lub npe hu ua Paj Tuam, ho yawg Paj Tuam muaj ib tug kwv hu ua Zoov Toog no na. Mas nkawd ob tug me kwv tij no kuj yog koom niam koom txiv yug thooj hlab koom ntawv, ib tug tuam ib tug pwg. Nkawd kuj yog ob tug uas nyiam nyiam laij yos hav zoov tshaj plaws li. Nyob rau lub sij hawm no mas yawg Paj Toog nws kuj muaj hnub nyoog kwv yees li 56 los yog 57 xyoo, ho Zoov Toog mas muaj li 47 48 xyoo ntawd. Thaum no yawg Paj Tuam nws kuj mus ua tau ib daig nyuag teb qos thiab ua ib daig teb pob kws nyob rau ntawm lawv ntug zos ntawd mus rau tim daim nyuag teb tid mas yeej deb mus li ib nyuag lav kev rau tid thiab no na. Ces yawg Paj Tuam nws kuj mus ua tau daim teb ntawd, teb pob kws los kuj zoo, teb qos ntoo los kuj ntug kawg nkaus li. Yawg Paj Tuam twb mus ua cov teb no los tau li ob peb xyoos tom qab kuj tsis muaj dab tsi thiab no na. Kuj muaj tej nyuag npua teb dais tej los mus noj, tab sis mas mus zov tua ces kuj tua tau lawm, rau qhov tias yawg Paj Tuam thiab Zoov Toog nkawd ob tug no mas yeej yog ob tug uas nyiam nyiam laij yos hav zoov. Yog tej tsiaj los mus ze qab teb luag teb xwb ces nkawd yeej muab raws tua tau tag li no. Tab sis mas los rau xyoo thib ob kiag, cov qos ntoo tab tom ntug ntug uas luaj plab hlaub luaj ncej puab ntawd ntag, ces thaum no txawm muaj ib tug twm npua teb no na los mus noj cov qos no. Ces yawg Paj Tuam thiab Zoov Toog nkawd ob tug me kwv tij no mus zov npaum li cas los yeej tsis tau tua li ntag. Ua ib yam tej laus hais muaj dab thiab yog ib tug tsiaj khoom. Tus tsiaj no mas nws ntse tshaj neeg no na. Yog hmo twg koj mus zov lawm ces ntuj teb ntsiag to yeej tsis los li, koj tseev zov nto tsheej hli los yeej tsis los li ntag. Tab sis hmo twg yog koj tsis mus zov no ces noj tshiab khiv dhau plaws lawm no xwb os. Ces yawg Paj Tuam thiab Zoov Toog nkawd ob tug kwv tij no yog ob tug nyiam nyiam laij hav zoov, tua tsiaj tshaj lij tshaj plaws, tab sis mas nkawd mus zov tus npua teb no ces ua rau nkawd nyoo kiag. Yawg Paj Tuam thiaj li los tham rau cov kwv tij nyob hauv nruab zej nruab zog, los tham qhia rau cov txiv tsev uas cov li lawv nyiam laij yos hav zoov, los hais rau lawv sawv daws hais tias, Nej cov uas nyiam nyiam laij yos hav zoov, yog nej nquag no pab mus zov tua tus twm npua teb uas noj noj kuv cov qos nyob rau sab tid lauj. Yog nej mus zov tua tau twb tsis hais tias kuv yuav nrog nej faib nqaij noj, kuv tseem muab nyiaj rau nej tib si thiab. Ces lawv thiaj li luag luag hais rau yawg Paj Tuam hais tias, Ub, ua cas koj thiab koj tus kwv neb twb yog ob tug, hais txog kev tua tsiaj mas luag tej tsuas yog cav neb xwb, ua cas neb ho tseem zov tsis tau thiab? Yawg Paj Tuam kuj yog co hau tav toj xwb, hais rau lawv tias, Tsis khwv kiag li os, tus tsiaj ntawd mas tseem ntse tshaj neeg lawm. Yog hais tias hmo twg koj mus zov no ces ntsiag to ib hmos kaj ntug los tsis los li. Yog hmo twg koj tsis mus zov no ces los ntag. Yog koj mus zov los yog koj mus lig zog xwb ces los noj qos dhau lawm. Ho yog tias hmo twg koj mus ntxov ntxov koj txawm mus nyob ib hmos kaj ntug los yeej tsis los li lauj. Zov tau ntev no nyoo lawm. Yawg Paj Tuam txawm mus tham li no rau cov txiv tsev lawv na. Ces muaj ib txhia mas lawv kuj tias, Neb yog ob tug uas laij yos hav zoov ua tau tshaj neb twb nyoo lawm, peb ces ntshe tsis tham li os. Ho muaj li ib txhia ces lawv kuj tias, Yog koj hais tias tua tau, tsis faib nqaij koj noj thiab koj tseem muab nyiaj ntiav no ces mus xwb tiag. Tsis kawg plaub tsib leeg sib hloov nto mus zov ib hlis tsis qhaj ib hmo li, ces nws yuav tsum los xwb na, nws niam yog noj dab tsi, kawg los noj qos xwb tshaib plab ces yeej los xwb ntag. Ces yawg Paj Tuam kuj tias, Yog nej plaub tsib leeg sib hloov nto mus zov ib hlis mas tej zaum ib zaug tsis los ib zaug yuav tsum los xwb ntag. Ho wb ob leeg xwb ces zov ob peb hmo sab lawm ces wb tsis mus, tej hmo tsis mus ces los noj lawm. Lawv thiaj tias, Yog li ntawd ces peb mam li mus zov ntag. Lawv thiaj li sib npaj tau sib tham haum muaj li tsib rau leej, lawv sib hloov nto mus zov ntag no na. Suav kiag lub hli ntawd hnub xiab ib mus txog ntua hnub 30, lawv yeej sib hloov nto li no mus zov ntag, rau qhov tias nyob tsis deb, noj hmo ntxov ntxov ces ntuj tsis tau tsaus xwb twb mus nyob rau tim ntug teb lawm. Yeej ua tau ib lub lawj thaiv zoo zoo ces lawv sib hloov nto li no mus nyob lauj. Zov los txog ntua rau hnub xiab 15 kiag ntawd, lawv zov hnub xiab ib txog xiab 15 kiag ces los ntag no na. Tab sis los ces tsis kam los noj qos li no, los nyob rau tom ntug teb tshuab tshuab ces cia li rov qab lawm. Tej thaum mas ua cas zoo li hnov zoo li neeg sib sib tham thiab no, ces lawv mus zov mas ub yog ib qho uas txaus ntshai kawg. Thaum xub thawj tsis tau hnov ces lawv ib tug mus zov ib hmos xwb os. Tab sis mus zov zov ua cas txog xiab 15 rov yav tod ces hnov los, tej hmo ces hnov zoo li npua kws kws xwb, tej hmo ces hnov zoo li neeg sib tham li loo li loo no ntag. Ces ua rau lawv ntshai thiab na. Dhau ntawd los ces ob leeg mus zov ib hmo, ob leeg mus zov ib hmo lawm. Ces zov zov los txog kiag rau hnub 30 ces o, zov hmo ntawd kaj ntug los tsis los li thiab lauj. Ua rau lawv los yeej nyoo tag li. Ces lawv kuj los hais rau yawg Paj Tuam hais tias, Ub, tsis khwm lauj, tos neb ob kwv tij ko ho nyoo lawm los heev dhau lawm. Peb sib hloov nto mus zov tau ib hlis no, yeej tsis pom tus npua teb ntawd ib muag hais tias xyov yog tus loj los tus me li. Saib raws li qhov uas los ntsaj ntsaj kws kws ntawd, ntshe yuav loj heev. Peb zov tsis tau lawm ces seb neb ob kwv tij puas zov lauj. Cia neb mus zov, txaus ntshai dhau lawm peb siab tsis tawv li neb. Neb mas tseem yog ib leeg mus zov xwb, ho peb mas ob leeg peb leeg mus zov los tseem tsis tshua tau luag, rau qhov tias hnov zoo li muaj neeg nrog nraim thiab xyov yog ua cas. Yawg Paj Tuam kuj luag luag hais tias, Tej zaum tsis muaj dab tsi, ntshe yog nej sab ntsej xwb. Lawv kuj tias, Ub, muaj tiag, peb yeej hnov meej meej ntag. Tej hmo mas hnov zoo li npua ntsaj ntsaj kws kws, tej hmo ces hnov zoo li neeg sib tham sib ntxhi npaum nkaus li uas yus tham hluas nkauj ntawm qhov tsev ntag. Piav li no rau yawg Paj Tuam na, ces yawg Paj Tuam yeej paub hais tias tus twm npua teb ntawd mas yog ib tug khoom, yog ib tug muaj tswv. Nws yeej xav qhia rau lawv tab sis mas nws tsis qhia rau lawv ces nws txawm hais niag dag tsawv rau lawv tias tsis muaj dab tsi no. Ces lawv mus zov tau ib lub hlis ntawd tsis los, lawv tsis mus lawm ces yawg Paj Tuam thiaj li mus zov na. Nyob rau ob hmo uas nws mus zov ntawd los yeej tsis los li, tiam sis mas hnov tab ua rhuj rhuaj rhuj rhuaj zoo ib yam lawv hais ntawd thiab. Ces yawg Paj Tuam paub ntsoov tias tus no mas tej zaum muaj tswv li hais ntag. Yog los pom yus li no ces ntshe tsis pub tus tsiaj ntawd los. Yog hmo twg lawv los nyas tsis pom yus ces ntshe lawv thiaj tso lus rau tus tsiaj no los lauj. Ces yawg Paj Tuam thiaj li hais kiag rau nws tus kwv hais tias, Ua no na me kwv na, wb ob leeg mus zov ntag tab sis mas zov ib pliag zoj yuav kaj ntug xwb ces koj khiav los tsev cia kuv zov ntag os. Ces tus kwv Zoov Toog los thiaj tias, Ua ntawd los mas, yog hais tias koj ho muaj lub tswv yim li ko no los cia wb mus zov seb li cas. Ces tsis yog hais tias cia li mus zov li ntawd xwb na. Thaum ntxov ntxov ces yawg Paj Tuam yeej hais rau nws tus kwv Zoov Toog hais tias, Kuv ua ntej tim teb lawm os, ib pliag no ces yuav tsaus ntuj koj mam lawv qab tuaj. Ces yawg Paj Tuam nws mus ces nws tsis nyob rau saum lub lawj lawm na. Nws mus kiag rau tom ntug teb uas tshuav li ob dag rau tod, txog kiag ntawm cov nyuag ntug teb uas fab cov hav nqeeb tsaus nti ntawd. Ces nws mus hlais tsuag tsuag cov nqeeb ntsuab ntsuab ntawd coj los pav kiag tau ib pob uas txaus nkaus li yus nkaum rau hauv ntag. Muab pav kiag saum cov nyuag ntsis saud, ho nyob rau hauv cov nyuag taw hauv ces muab txhos muab txawb zoo ib yam li lub kaus uas yus muab qhaws ntawd. Ces nws thiaj li nkag kiag mus zaum rau hauv na. Mus zaum nyob twj ywm rau hauv ces tsis hais lus li. Tus kwv tuaj txog ces piav piav tes hais tias kom tus kwv nce rau saum lub lawj xwb no. Ces Zoov Toog nce mus nyob rau saum lub lawj, mus zaum zaum txog ib tag hmo dua, ntshe twb ze li 3 moos uas yuav kaj ntug ntawd lawm. Ces Zoov Toog tseem ncab ncab ib ce ces nws txawm nroo hais tias, Npab, ua cas tus nyuag npua no tsis los li? Tsis los nkees nkees thiab tsaug tsaug zog lawm ces kav liam lauj, mus tsev lauj, lwm hmo mam tuaj zov dua. Ces nws txawm nqis saum lub nyuag lawj ces xuav kuj kaub kuj kaub los mus tsev li lawm ntag. Rau siab ntso ces taws tsau ntsaj thuav los mus puag tim tsev li lawm, los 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 ploj rau puag tim ntug teb lawm ntag. Ces yawg Paj Tuam nyob twj ywm rau hauv ces ua cas Hnov ua li loo li loo sib tham ci ci chau chau, nrov npaum nkaus li tej me nyuam yaus sib tham uas khiav los mus ua si tej ntawd li no na. Ua rau yawg Paj Tuam mas ib ce xob vog xob vog xwb, tab sis nws yog ib tug neeg uas siab tawv kawg nkaus li. Nyob rau hauv cov nyuag nqeeb hauv ces ntshe tej nyuag dab ntawd los lawv tsis nco faj hais tias yuav muaj leej twg nyob rau hauv li thiab no. Nqeeb ntawd mas yog ib yam uas luag tej hais tias nti thaiv dab qhov muag, ces ua ntej nws yuav nyob rau hauv los nws tsis yog tias cia li nkag mus nyob ua dog ua dig, cia li nkag niag txias to li hais thiab na. Nws yeej txawj tej khawv koob quas tej nyuag dab tsog tsuag ntawd thiab ua khawv koob tshuab tib si rau, ces nws mam li nkag mus nyob rau hauv os. Tej nyuag dab ntawd thiaj li ntsia tsis pom nws thiab tsis hnov ntxhiab. Ces thaum Zoov Toog los mus dhau plaws lawm ib nyuag chim zoj, ntshe twb yog li 2 xuab moos puag tom qab, thaum no mas twb yuav pom kev tiag tiag no na. Tej nyuag qab ntug twb ntsa zom zaws ntawd lawm. Tus tsiaj no mas ntse kawg kiag. Yeej hais tias Zoov Toog los mus tsev lawm no tab sis mas nws xam maj tsis muaj peev xwm yuav los li. Tos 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 yuav kaj ntug ntawd tiag tiag, yog tsis muaj dab tsi nws mam li los xwb no. Yawg Paj Toog twb nyob nyob yuav pom kev txog tes tiag tiag, nws twb xav hais tias, Ua cas tus tsiaj no txuj kum ntse tseem tsis los thiab? Nyuam qhuav xav li no xwb ces ua cas tseem sim hnov qos nrov nrov lawm ntag no na. Hnov qos nrov nkuaj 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 no vau kiag ces hnov tshom dawg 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 no ces txawm siv noj khij khooj khij khooj lawm ntag. Yawg Paj Tuam mam li ntsia zoj tom plawv teb na has, ua cas tib tug mas loj li loj txij nkaus txiv neej yawg hauv siab ntag no na, los mus noj qos mas nphij nphij phooj phooj rau ntawd. Nyob rau tej thaj tsam ntawd ces yawg Paj Tuam yeej muab luaj do do li plaub tsib dag rau tom ntug teb lawm, ho cov qos ces nws nyob li plaub tsib dag los rau tom plawv teb tom no. Ces nws nyob kiag ntawm ntug teb ntawd ntsia los rau tom plawv teb no, yam hais tias deb kawg los li xya yim daj ntawd xwb ntag no. Xya yim daj xwb ces yog cov phom Hmoob ntawd ces tab tom raug raug xwb ntag. Yawg Paj Tuam thiaj li rau ntua tib teb nrov nkig nkuav ces ua nws suab npua teb thiab cov nyuag suab quaj npaum nkaus li cov nyuag liab mas quaj txij txej, khiav ua nws sa lees roob rau puag tod ntsiag zog lawm. Yawg Paj Tuam nyuam qhuav muab rab phom coj los tswm tswm tau, nyuam qhuav rau zeb ntsuam tag rau xwb ua cas txawm sim hnov zig zuag zig zuag raws hav nqeeb pem los lawm ntag no na. Los kiag pem luag teb maub cov nyuag hav nqeeb pem los. Yawg Paj Tuam xav zoj hais tias npab ua cas twb tua tus ntawd khiav ntsiag rau tod lawm, tsis yog muaj ib tug tseem siv los pem los thiab los ua cas ne? Thaum no ces twb pom kev dawb vog kiag, yog tias nws ntsia kom qhav qhav ces tej zaum nws yeej paub hais tias yog tus tsiaj dab tsi lawm ntag. Tab sis mas yog los tshwm kiag rau ntawd ces ntshe ze dhau lawm, thiab los hnov ntxhiab ces yuav tsis los. Los txog rau pem toj zog li plaub tsib dag ces los nres los nres, ces yawg Paj Tuam saib zoj ua cas pom tib thooj, ntsia ces yeej pom niag dub hnyoo, pom ob lub pob ntseg zoo nkaus li tsa pau tsa pau. Yawg Paj Tuam saib zoj, ub, tus no ntshe yog npua teb thiab ntag lauj, ntshe yog muaj ob tug ntag. Yawg Paj Tuam thiaj li rau ntua tib teb tus niag ntawd thiab ces ua cas tus ntawd ho tsis khiav li tus puag ta khiav no na. Pom tib yam dub lus ntawd dua ntais sab tod xwb, cia li ntsiag zog lawm no. Ces tib nyuag pliag zoj xwb pom kev yawg Paj Tuam mam li mus saib, ub, ntshav tsuag tshi lawm ntag. Saib qhov uas nws tua tus npua teb ntawd los yeej pom ntshav si lawm, ho tus nws tua tom qab no los yeej pom ntshav si lawm thiab no. Tab sis mas tus tom qab no mas yog tib tug tsov xwb no na. Tsis paub tias xyov yog tus tsov ntawd es los mus nyas tus npua teb pob los yog hais tias nrog tus npua teb tsis paub li no na. Tab sis mas thaum uas yawg Paj Tuam tua tag ntawd nws twb tsis paub hais tias yog tus tsov thiab no, tseem xav tias yog ob tug npua teb xwb. Ces ib nyuag pliag zoj yawg Paj Tuam tus kwv Zoov Toog thiab tuaj li plaub tsib leeg kwv tij lawv tuaj puag tim zos tuaj, rau qhov tias nyob ntawd rau tim zos twb tsis deb ces yog tua phom yeej hnov, tsis hnov qhav qhav tiam sis mas yeej hnov ploj loog paub hais tias tua phom. Ces lawv twb hnov tua ob phom li ntawd ces Zoov Toog thiaj li hais tau li ob peb tug kwv tij ces lawv tuaj. Tuaj txog ces lawv thiaj li noog rau yawg Paj Tuam hais tias koj tua npua teb lawm los yog tua dab tsi? Yawg Paj Tuam kuj tias tua npua teb lawm ntag, tab sis mas zoo li yog ob tug, tus tom qab mas kuv tua kiag ntawm plawv teb los tshom qos noj kiag ntawd ces kuv tua, ho tus tom qab no mas kuv tua pem cov nyuag hav nqeeb no xwb. Ces lawv mus saib mus nrhiav tej ntawd los kuj tsis pom hneev tsis pom rau, tej nyuag hav nqeeb tsaus nti xwb ces tsuas yog pom ntshav lo lo ntawm tej nyuag nplooj nqeeb lawm xwb. Lawv xav tias ntshe yog ob tug no ces lawv txawm raws no na. Raws ces tus twm npua teb ntawd mas nws khiav rau laum rhev mus rau tom hav zoov, ces nws taug kev ncaj sim nkag rau pem tim hav zoov laus li lawm os. Ho tus nyuag tsov ntawd ces nws mus ntawd rau tod ces cia li nkag rau pem cov nyuag hav tauj hav nqeeb, cia li mus rau pem cov nyuag hav kub hnyiab ces mus nkaum rau pem. Ho tus npua teb mas mus rau hav zoov laus li lawm na, rau qhov tias tus npua teb no mas muaj cov nyuag poj ntxoog coj kev ces ntshe raug mob ces lawv yuav muab coj mus kom deb tso, coj mus yog hais tias zoo ces mam rov qab los no ces lawv muab coj mus nkag hav zoov mus deb lawm. Ho tus nyuag tsov ces cia li khiav rau pem cov nyuag hav kub hnyiab. Nyob rau tej ntug teb ntawd mas ib xyoos hlawv teb ib zaug ces yeej kub hnyiab txhua txhua xyoo. Tej nyuag hav tauj hav nqeeb tej nyuag ntoo me xwb tsis muaj ntoo loj. Ces lawv taug taug mus no ua cas tus ntawd cia li mus rau pem lawm, ces lawv yeej tsis coj ib tug aub li thiab no, cia li maj mam keeb ntshav raws hneev li ntawd mus xwb. Ces yawg Paj Tuam thiaj hais rau cov kwv tij hais tias nkag rau pem no lawm, tej zaum nws yeej tsis muaj pes tsawg qhov chaw khiav li ntag. Nej mus nyob pem cov dawm pem tos kom tas na, es cia kuv thiab Zoov Toog wb maj mam lawv qab seb yog hais tias tsis tau dhau no ces nej tos zoo zoo, ho yog nej mus txiav pem dhau lawm no ces nej mam li hu tso, wb tuaj peb mam li taug ntxiv. Ces cov kwv tij lawv ua ntej mus nyob rau pem cov dawm tos, mus txiav mus yos pem tej dawm los kuj tsis pom lw ntshav mus dhau. Ces yawg Paj Tuam thiab Zoov Toog nkawd ob me kwv tij maj mam taug mus ces yawg Paj Tuam ua ntej no na. Tsis xav hais tias yog tsov no lauj, xav tias yog npua teb xwb. Npua teb ces yog koj taug mus ntshav kawg qhov twg ces nws nyob qhov ntawd os. Tab sis tsov no mas yog ib yam tsiaj uas nws yeej ntse thiab nyaum kawg nkaus li no na. Nws mus txoj lw dhau tod lawm ces nws vij tod rov qab los nyob tom qub qab tom ncauj ke no tom ntag no na. Yawg Paj Tuam thiab Zoov Toog nkawd ob me kwv tij raws nrawm nroos mus, ua li cas txoj nyuag kab ntshav mas nws twb nkag ntawd dhau rau sab tod, nkag ib tauv nyuag nroj ntawd dhau tod lawm. Ua cas nkawd tseem txog ntawd, Zoov Toog lug zog sab nrad, xav hais tias ntshe dhau ntawd rau tod lawm. Yawg Paj Tuam nws tseem xav hais tias nws yuav lug koog nyuag nroj ntawd mus rau sab pem no, Zoov Toog mus sab nrad lawm. Ces yawg Paj Tuam tseem xav tias nws yuav txiav mus sab pem, ib leeg mus rau ib sab qaum nroj ntawd no los mas, rau qhov tias ntawd mas yog ib koog nyuag hav paj dawb thiab cov nyuag hav kab yeeb tshuaj npog luas rau ntawd ces cia li pom cov ntshav chaws rau hauv lawm. Tus tsov mas nws twb dhau tod ces nws twb rov qab los nyob rau ntawm tauv nyuag qaum nroj ntawd lawm. Ces yawg Paj Tuam nyuam qhuav nam ntiag rau pem toj maub nrov zuag xwb ua cas hnov nyooj tib suab no na. Yog txhob nyooj ces ntshe tom kiag tau yawg Paj Tuam lawm ntag. Yawg Paj Tuam hnov nyooj ob nyuag suab ngev no xwb ces ua cas pom tauv nyuag nroj ntawd su nphoob sawv tsees hauv tuaj ces tib tug tsov mas loj li loj lauj, kaus hniav dawb paug ho qaub ncaug ces ya ri niab tuaj xwb. Yawg Paj Tuam los yeej tua phom nrawm kawg nkaus thiab, nws qw tib suab xwb ces phom nrov nphooj rau yeej raug kiag tus tsov lawm thiab no. Tab sis mas tus tsov dhia ntawm tauv nyuag khaub ntawd tuaj ces tus tsov dhia qhov siab tuaj. Yawg Paj Tuam nws nyob qhov ntxhab nram hav ces nws nyob qhov qis. Tsov dhia pem tuaj ces yawg Paj Tuam ntsis phom ntsees nkaus tsov qhov ncauj. Tab sis mas thaum tus tsov dhia tuaj mos nws ntawd ces nws twb tua tag, twb raug kiag tus tsov sab tes los mus rau sab taw ib sab ntha plab ntawd lawm no na. Thaum tus tsov dhia ua rua ncauj u tuaj ces yawg Paj Tuam rab phom twb ntsees nkaus qhov ncauj thiab, ua rau yawg Paj Tuam nyob kiag sab hauv tab sis mas niag tsov ho tom tsis laib, rau qhov tias ntsis phom ntev ntev ces ntsaws kiag niag tsov qhov ncauj. Ces niag tsov los zoo nkaus li uas tsis muaj zog lawm thiab ces yawg Paj Tuam tib xyeeb, niag tsov ntxeev pho sab nrad, yawg Paj Tuam qw ob suab, rho kawb teeb phom ob ntug rau ces Zoov Toog los nyob ze ntawd xwb thiab. Zoov Toog twb pom thaum uas yawg Paj Tuam qw tib suab tus tsov daj laj tuaj ces Zoov Toog yeej nta phom tib si tos, thaum taug ntawd mas tsis yog tias tsis nta os, phom ces yeej nta tos tib si lawm. Zoov Toog thiaj li nam ntiag los twb nkaus tus tsov qe ntsej tib teg ua nws tsov ntxeev hlo rau ntawd. Zoov Toog los kuj yog hais tias tua phom keej kawg nkaus thiab nrawm kawg nkaus li. Yog Zoov Toog tsis los pab ces tus tsov no tej zaum yeej yuav tsum tom tau yawg Paj Tuam me ntsis thiab ntag no. Txawm tom tsis tau tuag los ntshe nqaij yeej yuav tsum ntuag thiab, rau qhov tias tus tsov los rau zoo heev thiab, raug mob me ntsis xwb ces tus tsov yeej tseem vuag tas zog. Tab sis yawg Paj Tuam los rho keeb teeb phom ntuj tas zog ces tus tsov txav tsis tau tuaj ze xwb no na. Yog hais tias sib kam ib pliag zoj ntawd es Zoov Toog nyob deb lawm ces ntshe tsov yeej mos tau. Tiam sis mas Zoov Toog nyob ze ntawd ces twb nkaus phom teg ua nws tsov ntog kiag. Thaum tus tsov ntog kiag rau ntawd ces Zoov Toog thiaj li hais rau yawg Paj Tuam hais tias, Ub, hlob puas raug koj li cas? Tsov tom puas tau koj? Yawg Paj Tuam hais tias, Zoo li tsis tau thiab. Saib zoj zeeg plhws tsuag tsuag tej ib ce, kuj tsis hnov mob qhov twg tsis pom ua li cas. Tsuas yog saib kiag ntawm sab nyuag tes tsho thiab sab nyuag ceg ris ntuag me ntsis rau tsov vuag es raug cov nyuag ris tsho Hmoob xwb. Rau qhov tias tej nyuag ris tsho Hmoob ntawd mas niag loj loj thoov thoov ces tsov zuag raug tej nyuag ris tsho xwb no na. Ces thaum tus tsov no tuag ces nkawd mam li saib, ub, tib tug mas loj li loj lauj. Xav hais tias yog npua teb no ua cas yog tib tug tsov loj tag npaum li. Ces mam li hu rau cov kwv tij pem ces lawv mam li khiav pem roob los, rau qhov tias yeej hnov nkawd tua ob phom nram no thiab ne. Ces xav tias nkawd tua laib lawm no lawv dhia los txog na has, ub, ua cas yog tib tug tsov mas loj li loj kaus lam yuaj daj rhuv xwb. Lawv thiaj li hais rau yawg Paj Tuam hais tias, Koj twb tias tua npua teb no ne, ua li cas ho yog tsov, es niag tsov no ho los qhov twg los? Yawg Paj Tuam thiaj tias, Ub, kuv los tsis tau paub li thiab tiag. Thaum kuv tua ntawd mas xav hais tias ntshe yog npua teb no, rau qhov tias tsis tau pom kev zoo thiab ces kuv cia li tua lawm. Tej zaum yeej yog tus tsov no xwb. Lawv mam los mus saib qhov uas thaum Paj Tuam tua uas yav yuav kaj ntug ntawd ces raug kiag los mus rau ib sab qhov ncauj, los mus rau ib sab qhov muag, ib lub qhov muag tawg kiag lawm no na. Ces niag tsov thiaj li tsis tshua pom kev mus ces nws thiaj li mus nkaum rau ntawm tauv nyuag khaub ntawd no. Yog txhob raug li ntawd mas ntshe tus tsov yeej khiav mus deb lawm thiab. Tab sis mas ho raug ib sab qhov muag ces niag tsov thiaj li mus nkaum li ntawd. Lawv mam saib ces ub, qhov ntawd yeej yog zoo li qub qub ntshav twb qhuav tag lawm, tej zaum yog ntag. Ho qhov uas thaum dhia tuaj mos yawg Paj Tuam tua ces sab tes los mus rau ntawm ib sab ntha plab los mus rau sab ncej puab nrad ces raug tag nrho thiab no, yeej yog tua ncaj kawg nkaus thiab no na. Ces lawv mam saib saib, ub, yog lauj, tej zaum yog tus uas koj tua tag kis no xwb ntshe tsis tau kaj ntug es koj saib tsis zoo. Tus tsov no ntshe yog nrog nraim tus npua teb los yog los mus nyas tus npua teb los ua cas lauj, lawv yeej tsis paub li thiab no na. Ces thaum uas yawg Paj Tuam twb raug tsov mos tas li no, ho tsis hais tias ob me kwv tij es los mus tsev thiab ho, txawm hais kom cov nyuag kwv tij uas lawv tuaj ntawd muab tus nyuag tsov no hlais kwv los mus rau puag tim tsev, ces nkawd tseem mus taug tus npua teb lawm thiab no na. Cov mus pha nyiam nyiam laij yos hav zoov no, raug tsov mos kiag twb tau nrog tsov sib ntsuas zog lawm los yeej tsis tau ntshai thiab ntag. Yog yus ces ntshe twb los caiv txog tsheej hli, xyov puas yuav kam nqa phom mus tom hav zoov lawm. Tab sis cov no siab tawv kawg nkaus, tsuas yog hais tias tsis raug yus xwb ces rov qab mus yos mus tauj li lawm. Ces Zoov Toog thiab Paj Tuam nkawd hais rau cov nyuag kwv tij hais tias, Nej kav tsij muab niag tsov ko hlais tso, nej kwv mus ua ntej lawm puag tim tsev, ces wb mus raws tus npua teb no seb mus li cas lawm. Ces nkawd txawm mus raws tus npua teb no ua cas tus npua teb nws ho mus nws rau ib sab, nkag kiag ntawm ntug teb ntawd rau tod xwb ces chaws kiag pob tom hav zoov loj lawm. Ces nkawd twb raws raws mus txog rau pob tim uas lawv hais tias yog mus rau sab cuam khoov ntawd lawm ntag no. Ces ua cas dhau plaws sab cuam khoov ntawd ces nkag hav zoov loj hav zoov laus lawm lauj. Nkawd raws ces yeej pom ntshav nrog nrog, mus ib pliag pom zoo nkaus pw ib qho chaw ntshav poob ib pawg li. Thaum pom li no xwb ces yawg Paj Tuam nkawd yeej xav tias tej zaum yuav tuag xwb xwb li ntag no. Rau qhov tias ib txwm tua tsiaj mas yog tus tsiaj twg nws mus es nws tsis pw chaw li no mas tej zaum tsis tuag, ho yog kev mus kev pw chaw lawm ces yeej yog qhov tuag ntau xwb no. Ob tug los muaj siab heev rau qhov hais tias saib pom li tus hneev ntawd xwb ces loj tas zog li, luaj nkaus ib xib nrhab li tej laus hais. Ces ob tug me kwv tij raws raws mus thaum no twb yuav tsaus ntuj, ua cas mus deb ua luaj lawm dhau plaws sab cuam khoov ntawd mus lawm thiab. Ces nkawd thiaj xav tias, Mus deb lawm ces kav liam lauj, rov qab mus puag tim tsev tso, mus npaj txhuv noj tej mam li tuaj mus raws, mus deb npaum li cas los raws kom tau li ntag. Ces ob tug txawm rov qab los tsev. Los txog ces cov kwv tij uas muab niag tsov ntawd ev los rau tim tsev no ces lawv thiaj li hais rau nkawd tias, Tus npua teb ne raws mus li cas lawm? Nkawd thiaj li tias, Ub, niag npua teb ntawd es cia li nkag rau sab cuam khoov ntawd mus rau pob tim hav zoov laus li lawm. Ces cov uas lawv tsis yog maum phaj, lawv tsis nyiam laij hav zoov no ces lawv tsis tau luag mus li na. Yog hais tias yuav mus raws es tsis coj aub li ntawd ces lawv yeej tsis kam mus li os. Ces lawv thiaj li hais rau yawg Paj Tuam thiab Zoov Toog nkawd tias, Kav liam los mas, tus tsov no heev li heev twb muab neb ob kwv tij mos lawm, niag npua teb ntawd ces xij peem txhob mus raws lawm. Tab sis nkawd kuj tias, Twb tuag raug li ntawd, kav tsij mus raws ntag, yog tsis raws ces tuag lwj pov tseg lawm xwb. Mus raws kom tau ntag, cov npua teb uas ntse ntse li no mas tej zaum kaum foob thiab. Ces ob tug muaj siab heev na. Ces nyob rau hmo ntawd kaj ntug xwb ces ob tug ntim txhuv npaj ces nkawd tuaj mus raws li ntag. Yog raws tsis tau ces yeej tsis los li ntag no. Yawg Paj Tuam thiab Zoov Toog nkawd ob tug me kwv tij cia li raws tus npua teb ntawd qab mus li lawm. Raws mus ces ua cas mus deb ua luaj li. Nkawd raws hnub ntawd mus ib hnub los tsis cuag thiab. Tsaus ntuj lawm ua chaw pw, tag kis rov qab raws mus ib hnub los tsis cuag thiab no na. Tsis yog hais tias mus ncaj qha es yuav mus ib hnub es mus deb deb ib yam li uas yus taug kev os. Nws yeej vim mus vim los ncig mus ncig los thiab. Raws mus ib hnub ces yam deb kawg los tsuas mus li plaub tsib las kev xwb thiab no na. Nkawd raws tau ob hnub tseem nyob thaj tsam ntawm uas sab cuam khoov xwb, twb tsis tau dhau rau sab roob loj tim ub thiab no. Nyob rau sab roob cuam khoov ntawd mas nyob tim lawv zos ntsia yeej tseem pom tib lub nyuag laj roob dub nciab sab tid xwb. Ho yog dhau lub roob cuam khoov ces mus kiag rau sab roob Tham Mais lawm ntag no na. Yog sab roob Tham Mais lawm ces ntxees rau sab nraum ub lawm. Ces nkawd raws ob hnub tseem nyob rau ntawm zaj nyuag taw roob cuam khoov xwb. Ob tug xav hais tias tej zaum nyaj yuav tsis dhau lub nyuag roob no, kawg tuag thaj tsam no xwb lauj. Ob tug xav tias raws raws mus ces ntshe yuav pom tsam tsam xwb no na. Tiam sis ua li cas raws tau ob hnub ntawd los tsis pom li ces tsaus ntuj, nkawd txawm ua chaw pw, kaj ntug ces rov qab mus raws dua. Raws mus rau hnub thib peb ces ub tsis yog nyob thaj tsam ntawm cuam khoov lauj, hla nce kiag mus rau sab roob Tham Mais lawm, ntxees hlo rau sab nraum ub lawm ntag. Ces nkawd raws hnub ntawd ib hnub ces yuav luag cuag ntag no na. Hnov ua nkij nkuaj nkij nkuaj ho hnov tshuab tshuab tom hauv ntej lawm. Tiam sis mas ho mus rau tej qhov nyuag uas ntxhov zog ces nkawd ho tsis kam nkag thiab no, rau qhov tias npua teb loj loj, yog mus rau tej qhov ntxhov ces tsam yus tsis pom nws khiav tuaj. Npua teb ntawd mas yeej ceev heev, yog hais tias dhia tuaj ces yus yeej khiav tsis yeej li. Ces yog tej qho ntxhov lawm ces ob tug tseem hnov los tsis nkag no na. Ces twb yuav tsaus ntuj lawm nkawd hnov nrov nrov li ntawd ces nkawd tsis nkag thiab. Tsaus ntuj ces ob niag muab chaw pw, kaj ntug ces rov qab mus raws. Raws mus ces khiav ib hmo ces mus deb lawm na. Kaj ntug nkawd rov qab ua tshais noj tag mus raws ib tav su raws cuag kiag. Tiam sis mas npaum nkaus li muaj neeg qhia, cuag li muaj dab nrog ib yam tej laus hais ntag. Nkawd yeej nyas tsis tau tua li. Ces yawg Paj Tuam thiaj hais rau Zoov Toog hais tias, Ua no na, yog wb yuav raws qab li no xwb mas tsis tau. Paub ntsoov hais tias nws tseem nyob thaj tsam ntawd ces kuv mus nyob rau pem dawm tos, koj maj mam nkag kom tuaj ces kuv mam li tua xwb ntag. Ces Zoov Toog thiaj li taug qab ho yawg Paj Tuam mus nyob kiag rau pem dawm. Yeej yog tib lub nyuag vos hav yeej paub ntsoov hais tias nws yuav mus chaw dawm xwb. Ces mus nyob kiag pem dawm tos nce kiag ntoo tos ntag. Tib pliag zoj xwb ua cas pom khiav tib tug txoob tawg paj paug ho ceg tawv ceg tawv tuaj lawm. Zoo li thaum uas yawg Paj Tuam tua nraum teb ces ntshe yog raug ib sab tes, pom hais tias zoo nkaus li dhia peb ceg peb ceg xwb. Tuaj yuav luag txog yawg Paj Tuam ces tshuav ze ze, yam hais tias deb kawg los li plaub tsib dag xwb no na. Yog phom Hmoob ces ze li ntawd ces yeej yog hais tias raug zoo kawg nkaus li lawm ntag. Cov nyuag txhais yias txhais hlau twb tsis tau nthuav, tib txaum npaum nkaus li lub mos txwv xwb no. Yawg Paj Tuam rau ntua rau tib teg ua cas nrov nrawj xwb. Ua cas tsis nrov lauj? Tsuam tib teg nrov nrawj rov qab nta loo tsuam ib teg nrov nrawj xwb. Xav zoj hais tias npab ua cas twb tsis tau ntub lwg, tsis tau ntub nag ntxim li yuav nrov na. Saib zoj ua cas zeb ntsuam qhuav qhawv xwb rov qab tsuam ib teg ntxiv. Thaum teg thib peb ntawd ces tus npua teb twb dhau plaws rau pem lawm no. Ces tsuam ib teg ntxiv los ua cas tsis nrov li lauj. Ces tus npua teb twb khiav mus ntsiag sab nraum roob lawm. Yawg Paj Tuam xav tias npab ua cas rab nyuag phom no es twb tsis tau ntub lwg cas ho tsis nrov ne. Yawg Paj Tuam muab saib saib qhuav qhawv kuj tsis ntxim li hais tias yuav tsis nrov thiab. Ces nws thiaj li muab nyem qhuav na has ua cas nrov ntwg. tib phom nrov nkig nkuav thiab ua nws thim thawv. Ces Zoov Toog hnov tua phom ces Zoov Toog thiaj li ceev nrooj nrad tuaj, tuaj txog ces thiaj hais rau Paj Tuam hais tias, Ub, koj tua puas raug? Ces yawg Paj Tuam hais tias, Ub, tsis khwv kiag, xyov yog ua cas thaum los ze ze li peb plaub dag ntawm ntsis phom xwb kuv tua twb nkaus xwb tsis nrov tiag. Twb khiav dhau tod lawm kuv mam li muab rab phom coj los saib saib seb puas ntub lwg, seb puas yog noo no ua cas zeb ntsuam tej twb tsis ntub dab tsi. Kuv muab nyem qhuav no has cas nrov ntwg xwb. Thaum tus twm npua ntawd khiav los ze ze ua cas tsis nrov. Zoov Toog thiaj tias, Puas yog koj tsis ua zoo saib xwb pob? Tej zaum niag khauj tsiav ko ncaws tsis ncaj lub nyuag qhov ko xwb, muab saib kuj ncaj tsis tau yuav nkhaus yuav plim thiab, rau qhov tias thaum Paj Tuam muab nyem qhuav ntawd kuj nrov ntwg xwb thiab no na. Ces muab rab phom coj los ntim tau muab saib yeej zoo zoo xwb thiab. Ces nkawd rov qab raws dua thiab ntag no na. Tsis pom dej dag ces siab tsis nqig ntag, raws kom tau mas thiaj li tso tseg xwb ntag no. Npaum li no lawm los yeej tseem raws qees thiab. Ces nkawd raws nrawm nroos mus khiav ntawd poob thav nram kwj ha xwb, ces mus da kiag lub hawv rau nrad. Mus da lub hawv ntawd ces nkawd tab tom nyas mus, nkag kiag mus tau ze ntxim li phom tua raug lawm ntag. Ob me kwv tij nta kiag phom nyuam qhuav yuav luag tua xwb ua cas pom zoo nkaus li xyov yog dab tsi no na, dub muag zoo ntawm hauv ntej xwb ces txawm ib nyuag ntsais muag xwb, ua cas npua teb cia li sawv tsees khiav nrov voog lawm. Ces ua cas txawv tag npaum no thiab, zoo ib yam li tej thaum cua hlob hlob es cua tib ntsawg yus ntawd ntag no na. Ces ob me kwv tij koj ntsia ntsia kuv, kuv ntsia ntsia koj xwb, tej hav zoov loj li loj ua cas lam muaj tej nthwv cua zoo nkaus li uas lawv rho vab tib ntxuam yus ntawd. Ces ob niag ntsia ntsia tag ces kav liam lauj, zoo li no ces tsis raws lawm, tej zaum muaj tswv li hais. Tej twm npua no mas luag tias twm npua muaj dab twm npua khoom ces li no, koj twb tua twb nkaus tsis nrov lawm ces kav liam lauj, tso tseg. Ces ob niag me kwv tij rov qab lem los, cia li tso niag twm npua ntawd tseg os. Nkawd lem los ces tsaus ntuj lawm thiab nkawd kuj yog tuaj mus deb lawm, tuaj txog rau sab roob Tham Mais ces sab ntawd mas yeej muaj tsiaj coob ne. Tab sis mas sab roob Tham Mais ntawd tos lawv tsis tshua mus, nyob rau sab ntawd mas muaj ib tug phim nyuj vais heev no na. Yog tej thaum mus tsis zoo sij hawm mus tsis zoo nyas, yeej ntsib tus phim nyuj vais no li ntag no, ces cov neeg mas tsis tshua mus. Tab sis yawg Paj Tuam nkawd ob tug no ces nkawd kuj tsis nco qab ntshai tej nyuag no thiab os. Nkawd raws tus npua teb ntawd tuaj ces raws tsis tau nkawd muab tso tseg. Tsis hais tias muab tso tseg ces los mus tsev thiab ho, tsaus ntuj lawm ces txawm pw ib hmos rau ntawd no na. Pw los rau kaj ntug ces txawm hais tias tuaj tsis tuaj los twb tuaj txog rau sab roob Tham Mais no lawm. Ces sab no los deb muaj tsiaj thiab ces cia wb yos ib nyuag chim zoj seb puas muaj tsiaj li cas tso, yog tsis muaj los wb mam mus tsev. Ces ob niag me kwv tij txawm ua tshais noj, noj tshais tag ces nkawd txawm mus yos tua tsiaj tua nas tua noog no los mas. Nyob rau tej ntawd ces yeej muaj npua teb los muaj mab muaj dais, nyob tej chaw mas lwj ntxaws, pom dais mas dam tej nyuag zes dam tej nyuag ceg ntoo coj mus ua zes rau puag saum tej ntoo loj, pom tej lub nyuag zes dais mas ntsuab xiab saud xwb no na. Ces nkawd tseem mus yos rau ub rau no seb puas pom dais nce ntoo, puas pom dais lov zes tej no. Ces nkawd yos yos ntawd los mus rau pem zaj nyuag taw roob, mus txog ze kiag rau ntawm zaj taw roob Tham Mais. Thaum no ces yawg Paj Tuam nws mus rov rau sab pem qaum roob lawm, ho nws tus kwv Zoov Toog ces mus ntawd rau zaj nyuag qab roob nrad lawm no. Ces nkawd twb nyuam qhuav sib ncaim mus tsis deb, Zoov Toog mus rau nram hav zog xwb ces ua cas pom zoo nkaus li ib tug mab dais tseem nce kuj kaus kuj kaus ntawm sab nyuag ntug vaj khaum ntawd muaj ib sab nyuag nreej tsua muaj ib tsob nyuag vaj khaum. Ces ua cas muaj cov nyuag hmab nreeg nreeg thiab pom tus nyuag mab dais nce ruj ris ruj ris rau saud. Paj Tuam nyuam qhuav los rau pem toj zog no, Zoov Toog nyob nrad ntsia twb tseem pom Paj Tuam xam xam pem no. Ces Zoov Toog thiaj hais rau Paj Tuam hais tias, Hlob, los nram no seb puas tua niag mab dais ntawd na, tsis muaj dab tsi noj es lam tua los tsis tua. Ces Paj Tuam nws txawm tsis los thiab no, nws tseem nyob rau pem ces nws tseem pheej xam xam saum tej nyuag zes dais saud ces nws txawm hais rau Zoov Toog hais tias, Yog mab dais ces tua los mas, tsis muaj dab tsi noj ces lam tua. Ces yawg Zoov Toog tseem tua no na, rau ntua tib phom rau ces ua cas zoo nkaus li poob nthav los khawm nkaus tau, rov qab nce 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 rau saud lawm tswm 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 tau, tib phom rau poob nthav los yuav luag txog hauv no xwb rov qab nce kuj kaus kuj kaus rau saud lawm. Ces Zoov Toog tua muaj li peb phom plaub phom ua cas tsis poob. Yawg Paj Tuam mam li los hais tias, Ua cas koj tua li cas tsis poob li na? Zoov Toog hais tias, Xyov a, ua cas niag mab dais no yuav thev tas npaum li twb tsis siab thiab sav. Yawg Paj Tuam los txog ntsia ntawd rau saud ib nyuag ncua phom yeej ntxim raug kawg thiab. Nws thiaj li los tua ob phom na ua cas tsis poob thiab. Tib phom rau mas zoo nkaus tes taw plam tag nrho twb poob lawm. Poob kiag los ua cas rov qab khawm kiag tau hmab nce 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 rau saud, mus zaum niag tshee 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 rau saud, rov qab tib phom rau poob nthav los zoo li twb poob lawm ntag, tiam sis ua cas rov qab zuag tau hmab nce niag tshee nuj na nuj na mus zaum tib pob rau saud lawm. Yawg Paj Tuam thiaj li tias, Kav liam os, tshuaj suab phom los tshuav tsawg tsawg lawm xwb, txhob thab thab tej niag ko, zoo li niag tsis qab thiab ces xij peem. Ces nkawd txawm thab niam tua cia li kav liam lawm no. Ob me kwv tij cia li nce toj ntawd los rau pem no. Ces thaum ntawd los twb yuav tav su tshaib plab thiab, pom ob lub nyuag plawv nyob rau tom ntej zog ces yawg Paj Tuam txawm tias, Koj taug laj ntawm ko lawm pem tso, kuv tho ob lub plawv tom no los wb noj su tso, wb mam li nce ntawd kom nto rau pob saum ncov roob ces nqis rau puag nram uas roob cuam khoov lawm xwb no na. Ces yawg Paj Tuam mus rau sab tom no mus tho ob lub nyuag plawv. Nws mus saib ces tej nyuag plawv kav theej tej nyuag ntsis plawv siab ces zoo nkaus li yeej raug tho raug tev noj tag lawm, tshuav cov nyuag qis qis xwb ces nws txawm mus tho ob lub nyuag plawv nruj nrawj nruj nrawj. Thaum no mas Zoov Toog taug laj ntawd rau pem lawm os. Mus txog pem ces Zoov Toog tseem qw luj loos luj loos pem tuaj thiab no na. Yawg Paj Tuam tho tau ob lub nyuag plawv ntawd ces nws thiaj li los raws zaj nyuag ntav roob ntawd. Ces nws yuav nqis ntawd rau hauv kwj ha mus rau sab tim qhov muaj dej ces nkawd yuav mus noj mov tid. Ho Zoov Toog ces nws taug laj saud no. Ob niag mas ib tug mus saum laj ib tug mus hauv zaj nyuag ntav zaj no. Ces yawg Paj Tuam tseem hais tias, Koj pheej qw qw dab tsi na? Zoov Toog thiaj li hais rau yawg Paj Tuam hais tias, Ub hlob, ua cas niag mab dais wb tua nram tsob nyuag vaj khaum nram qab tsuas nrad, es yog ua cas nws khiav los pem no los cas ho los poob rau ntawm no ne? Txawm hais li ntawd rau yawg Paj Tuam no na. Ces yawg Paj Tuam thiaj tias, Puas yog nyob nrad los rau pem koj, ua cas nws tseem siv khiav los txog ntawm koj lawm mas? Niag zoo nkaus li twb yuav tuag cas ho khiav los poob ntawm koj? Zoov Toog thiaj li hais tias, Tsis paub li tiag, xyov yog ua cas wb tua nrad nws twb tsis poob cas los txog pem no. Kuv ntsia na has cia li tib pob thooj nyob saud tseem xam xam na has, cia li poob nrom qhej los rau hauv no lawm. Ces yawg Paj Tuam tias, Yog poob los ces muab khaws los los mas. Zoov Toog thiaj li muab khaws, khaws tau ces nws saib zoo li yeej tsis pom qhov phom dab tsi li thiab no na. Tseem xav tias ntshe niag mab dais plaub ntev ntev ces ntshe tej nyuag tshuaj suab phom ntawd chaws rau hauv tej plaub tag tsis pom xwb no. Zoov Toog thiaj li txiav tau hmab muab pav tes pav taw, nws thiaj li muab hmab txiav chaws rau khiab tso ces nws muab khuam kwv pem los txog rau nram no. Ob tug tseem muab saib saib tag ces nkawd thiaj li nce toj ntawd mus rau pem qhov nyuag kom muaj dej tso nkawd yuav mus noj mov no na. Nyob rau tej ntawd ces tej nyuag dej saum tas mus rau puag hauv tej nyuag qhov zeb li os, hnov dej nrov nrov puag hauv xwb. Nkawd mus rau pem theem tsag kom dej tawm tso nkawd noj mov. Nkawd thiaj li nce ntawd los rau theem tsag pem toj zog no dej nrog nrog, tab tom zoo tuam ciav ce tau haus lawv mov thiab. Nkawd thiaj muab niag mab dais tso rau ntawd ces ob tug noj noj mov. Noj mov tag ces yawg Paj Tuam ntsia ntsia, Ub, ua cas koj niag mab dais txawv ua luaj yog? Puas yog tus wb tua los tsis yog mas? Yawg Paj Tuam txawm hais li no rau Zoov Toog no na. Ces Zoov Toog hais tias, Yog los mas, niag wb tua kawg os. Tus wb tua thiaj li los poob rau ntawd los mas, tej no yeej tsis muaj leej twg tuaj laij yos txog li os. Yawg Paj Tuam twb pom zoo nkaus li cov niag tes taw txawv txawv ces nws thiaj hais ntawd no na. Ces ob tug noj mov tag mam los muab saib saib muab xyuas xyuas, ub, tsis muaj qhov phom li. Ua cas pom cov nyuag tes taw ntawd zoo li zuag nroj no na. Pom zoo li tej nyuag nplooj nroj mas nyob rau hauv tej nyuag xib tes xib taws mas ntsuab vog, zoo nkaus li uas yus muab tej nplooj nroj tej zaws ntag no. Ces yawg Paj Tuam thiaj hais rau Zoov Toog hais tias, Yog koj niag mab dais ko ces muab tso no tso, qhov no thiaj muaj dej. Ces wb mus nrhiav taws thiab mus txiav nplooj coj los ua tsev, txiav taws los rau ntawm no tso wb mam li muab hlawv es pw qhov no. Muab koj tus nyuag mab no qha no kom qhuav tso wb mam mus tsev. Txiav txiav muag ces hais li ntawd rau Zoov Toog na. Ces Zoov Toog los yeej paub lawm thiab ces ob tug me kwv tij cia li muab tso rau ntawd ces Zoov Toog los sab hav tim no los, Ho yawg Paj Tuam los los sab hav sab tid ces nkawd ib leeg los ib sab hav lawm. Nkawd mam li los sib ntsib rau puag pem ntsaws hav qhov uas nto plaws puag pem dawm no. Ces nkawd los txog rau pem no ces thaum ntawd twb tav tau li 3 moos lawm thiab lauj. Ob tug me kwv tij los sib tos tau rau pem dawm ces rau siab ntso khiav los lawm xwb ntag. Thaum no ces ua li luag tej hais khiav tsis saib qab li ntag na. Nkawd nyuam qhuav khiav kiag los ib nyuag pwm uas txog kiag rau nram zaj nyuag ntav roob no, twb tsis tau poob rau puag nram tiaj os, ces ua cas tseem sim hnov npaum nkaus li maum npua qhuav quaj pem laj roob, cua nplawm ntws cuag nkaus li lub ntuj yuav los nag cua lim txhawb ntag. Ceg khaub ceg ntoo mas poob thij thij rhuaj rhuaj xwb. Ces nkawd tuam phov ntws khiav nqis hav pem los, ceev thiab tsis ceev los ua zawv zawg xwb no na. Ua zawv zawg nqis hav pem los ces yuav luag poob nram tiaj xwb ces ua cas thaum no ces Zoov Toog mob plab heev lawm ntag no na. Zoov Toog los tsis taus li lawm, nti huam leej huam ceem xwb. Yawg Paj Tuam xav zoj hais tias, Ub, yog tsis phaj mus kom tiag dhau qhov no ces ntshe tsis tau lauj. Rau qhov lawv ib txwm tuaj laij yos hav zoov ntawd mas tus phim nyuj vais nws yeej ua li ntawd rau neeg ntau tus lawm no na. Yog hais tias koj tsis khiav tiag tiag los kom dhau ciam dej ciam av ntawd ces koj yeej yuav tsum muaj ploj muaj tuag li ntag no. Tab sis mas yog dhau kiag los mus rau sab uas cuam khoov ntawd lawm no ces ua li luag tej hais, ib lub roob muaj ib tug tswv kav ces tsis ua li cas lawm. Nyob li tej lub roob muaj tej tug tswv phem ces zoo li no, ho yog tej lub roob uas nws tsis muaj cov tsiaj phem no ces kuj tsis ua cas. Yawg Paj Tuam thiaj li muab kiag Zoov Toog kwv hlo ntawm caj qwb ces khiav pem los lauj. Rau siab ntso khiav ceev nrooj tib pwm pem ua nws tawm hws lug, poob nthav rau puag nram tiaj no, hla kiag niag nyuam dej los kiag rau sab roob cuam khoov lawm. Thaum nkawd dhau plaws rau sab roob cuam khoov ntawd xwb ces hnov tus phim nyuj vais ntawd quaj muaj li ob suab peb suab xwb ces ntsiag to lawm thiab no. Dhau plaws rau sab tim no ces cua tu nrho, ib nyuag pliag zoj xwb ces Zoov Toog lub plab zoo li ntaug lawm. Qhov no ces tsis paub hais tias xyov yog ua cas li, los mus dhau plaws rau sab roob cuam khoov ces ho cia li zoo tsis muaj dab tsi lawm no. Ho yog tseem nyob rau sab roob Tham Mais ces mob huam leej huam ceem. Yog hais tias tus phim nyuj vais no lauj hnyuv noj li luag tej hais tiag tiag xwb, thaum mob plab ntawd ces yeej tsis zoo li lawm na. Tiam sis qhov no ces ntshe yog nws txhob txwm ua li ntawd rau xwb no. Yawg Paj Tuam nkawd ob tug me kwv tij thiaj li maj mam los, los los ib pliag Zoov Toog lub plab kuj zoo ces nkawd kuj los txog rau puag tim zos no. Los txog ces nkawd thiaj los tham rau cov neeg hais tias, Ub, nkawd raws tus twm npua teb ntawd tuaj, nkawd yeej raws tuaj pom ntag tab sis mas tua los phom tsis nrov thiab. Nyas mus thaum uas tus twm npua teb ntawd yuav da hawv xwb ces xyov yog ua cas zoo nkaus li leej twg cia li tib ntxuag cua tuaj rau nkawd no na. Ib nyuag ntsais muag xwb ces xyov tus npua teb ntawd twb khiav rau qhov twg lawm. Ces ob tug paub hais tias txawm raws los ntshe yuav tsis tau tua, raws mus ntau tsam muaj teeb meem no ces nkawd twb tig rov qab los lawm. Tab sis ho hais tias los los tsis los ncaj qha thiab ho, nkawd txawm los yos rau sab roob Tham Mais ntawd, ces tseem los mus thab tau tus nyuag liab nrob uas nyob thaj tsam ntawm roob Tham Mais ntawd thiab no na. Muab nkawd hem ua nws ob tug ces yeej yog khiav tsis saib qab li ntag. Zoov Toog ces mob plab huam leej huam ceem xwb no na. Yog nkawd tsis khiav kom tiag los dhau rau sab roob cuam khoov ces xyov Zoov Toog tseem yuav zoo li cas thiab no. Ces nyob rau sab roob Tham Mais ntawd yeej tsis muaj leej twg yuav muaj peev xwm mus txog li lawm. Mus nrhiav noj nrhiav haus los lawv tsuas txog sab roob cuam khoov rov qab los xwb no na. Ho nyob li tus npua teb khoom khoom ntawd ces xyov yog nws mus zoo li cas, xyov tuag los ciaj cia li tsis pom rov qab los li lawm no. Dhau li ntawd los ces tawm rau xyoo 68 69 lawv kuj khiav lub zos Moos Thuam no los lawm xwb no na. Yog li ntawd tsoom mloog sawv daws, nyob li zaj no los kuv tsuas muab tham coj los mus xaus tso tseg txij li no xwb.